baik kembali lagi bersama saya. Indonesia menjadi negara kedua dengan kasus tuberkulosis terbanyak di dunia. Hasil merenggut sedikitnya 1,6 juta jiwa dari seluruh dunia. Batuk bisa menularkan berbagai macam penyakit, salah satunya yaitu TBC. Di Indonesia, penyakit TBC masih menjadi masalah kesehatan serius. Indonesia termasuk dengan negara kasus TBC tertinggi di dunia, bahkan menempati peringkat kedua setelah India berdasarkan jumlah kasusnya. Diperkirakan terdapat lebih dari 1 juta kasus TBC setiap tahunnya, dan sekitar 125.000 orang meninggal setiap tahunnya akibat TBC di Indonesia. Kamu masih batuk kayak gini? Atau kayak gitu? Aduh, tenggorokan aku gatel banget nih. Halo Sobat Sehat, jadi yang tadi itu namanya si batuk. Dia bukan musuh, tapi tentara di dalam tubuh kita yang ingin mengeluarkan lendir di dalam paru-paru. Jadi, dia butuh bantuan. Kalau kamu masih batuk kayak gitu, yang gak akan ada hasilnya lah. Iya. Tapi sebelum kita ke langkah-langkah yang benar, sebenarnya apa sih batuk efektif itu? Batuk efektif adalah batuk yang dilakukan dengan cara terarah dan terkontrol, yang bertujuan untuk mengeluarkan lendir atau dahak di paru-paru. Yuk belajar batuk efektif. Kenapa sih batuk itu harus beretika? Batuk harus beretika karena kuman dapat menyebar melalui percikan ludah saat batuk. Dengan menutup mulut dan hidung, kita melindungi orang lain dari penularan penyakit dan menunjukkan sikap peduli serta sopan di dalam lingkungan sekitar. Batuk efektif dan beretika, peran deteksi trauma besar. Go and read your mind. Think about your dumb face all the time. Living in your glass house, I'm outside. Looking in the big blue eyes. Did it just to hurt me, make me cry? Smiling through it all, yeah, that's my life. You're an idiot, now I'm sure. Now I'm dead. I should so cool. Warn her. Ooh, bet you think that she's so cool. Oke teman-teman, sekian video edukasi dari kelompok kami. Semoga memberi manfaat untuk kita semua. Jangan lupa jaga kesehatan dan sehat selalu. See you! One is the loneliest number that you'll